Lekha pora kwrwi hinkhai nono tabukni bebosthao mukhyamantri ni achukthai phano achuk ridi, nwng kichu khaimiya nwng. Nwng sudu o mukhyamantri chair, o chair simi achuk tongnai, nwng power kichu nwng khaimanya. Hinkhe pura hani proja, je projarokni bini kolom twi bai borok saktharmani bagwi je 1400 bosor je raja no chwng hamjakkha, rajtontro no chwng hamjakkha, o rajtontro kichu khailiya. Abo wngkha aphuruni Tripurani laibuma. Amtwi sak sakni je dolni bumungni bwskango amtwi kokrok thepao. Kintu salnwi thangkhai, saltham thangkhai ba bisi kaisa thangkhai kebo bono jatiyotabadi bo hinya, kwthar dol bo hinya, sengkrak bo hinya. Kintu Jonoshikha Andolon, Gonomukti Porishod no borok hai hai no kebo chongwi riya phano. Chwng Gonomukti Porishod khainairok chwng sak sak no amtwi khaiwi sakhlaiya phano. Abono historical ba oitihasik hinwi ma gosinao. Tamo karon? Karon wngkha je bisio, je jorao abo achaikha buphuru 1945, tini hoite 78 bosor swkang. Chini i Tipra ha phuru bahai oro rajani sason 1400 bochor, 30 bochor, 40 bochor, 50 bochor ya. 1400 bochor, 184 jon raja. Ebong abo chwng ma hinnai Tripura hani rajarok khub bhagyo kaham borokni. Tei kubun i chini i Bharat hago Bangla, Bihar, ba uyango Pochim Tripura o, ei Pochim Bharat o Maratha ba nini ei Rajasthan, ongwi rajani sthan, ongwi Rajasthan bumung pharjago. Aboni ulo Mughal phaikha. Oro bo raja tongo, kintu o jagao kaisa rajano singhason hoite karinani bagwi tai kubun kaisa rajyoni raja phaiyo, akromon khai phaiyo. Aboni ulo Mughal rok phaiwi dokhol khaio. Kintu Tripura ha, Tripura raja rok oro phatarni phaiwi singhason seknani amtwi khaiwi kebo phaiya. He, ghotona wngkha amtwi Sikamrok aphuru kisu kisu akromon khlaikha. Hussein Shah borok bo hapnani naikha, aboni bagwi Hussein Shah ni kaman hinwi tabuk kaman chumuni wng tongo. Kintu Tripura hani projarok borok kebo amtwi khaiwi jena rajani singhasono sewi nanai, rajottono sewi nanai, amtwi khai kono bidroho wngya. Aswk joratwi khaiwi chini Tiprasarok, Tripura hani borokrok rajarokno hamjago. Mwtaini slai se kwbang khai nugo. Kintu o rajani ba o rajbongshoni 1400 bosor tamo wngkha projarokni. Tabukni pirini chwrairokbo abo saimanya, abo wngnani kok ya. Je Rajbari ni chinno takbo tongo Noyungma ba Ujjayanta Prasad. Yang Nirmohol. He, o Noyungma tini rajtontro kwmai thangwi abobo 75 bosor wngkha, wngmani ulo bo tai kaisa amtwi building kebo swnam manya kho, sorkar phano swnam manya kho. Aswk jora twi mwchango, aswk jora twi.